Mzimayi uyu mukumuonayu ati amanunkha fungo moti anthu onse osafuna kukhala naye chifupi, ndipo anthu ati iyeyu amanunkha ngati usipa. Usipa? Koma ali munthu? Pamene pande ndikhazikike ndimvesese bwinobwino ndithu. Chifukwa zitheka bwanji iye ndi munthu nkumamveka fungo ngati la nsomba? Kodi kapena amagulisa nsomba? Mtsikana mukunenayo ndi ndani? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala. Kutsatsa malonda anu aja pa peji pano mu video ina musaope, tilankhuleni pa 0992783778 kuti mumveza mbiri. Dzina lake ndi Carmen Cole Davis wa zaka 29 zakubadwa, ochokera ku Palofield, Manchester ku UK. Carmen wathawapo sukulu kamba komusala anthu, wathawapo kuntchito, ndipo wadusa mu nyengo zowawitsitsa moti mpaka nkumaganiza kuti mwina bola akanapanda kubadwa. Komano Carmen amene yuyu sikuti anangobadwa kuyamba kutulusa timafungo todana ndi anthu chonchayi, koma iyeyu Carmen yu poyambapo nayenso anazabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Anali mwana yekhayo kuchokera mu banja lomwe anabadwa, ndipo anakula akukondedwa kwambiri, ankapita ku sukulu mokondwa ndi monyada muja momwe mwana amanyadira. Ankakondedwa ndi anthu ochuluka kuphatikizaponso aphunzitsi ake. Waphunzira mpaka na kupanga graduate ku high school, komano zonse zinasintha atakwana zaka zokwana 18 ndi kuyamba ku university, ndipo zinayamba ngati zochepa pomwe mnyamata wina anamuuza Carmen kuti akununkha, ndipo mnyamatayo anamuchokera mtsikanayo pamalo analipo. Carmen atapita ku nyumba ankaona ngati ndi tizi chabe mukuziwa ino anyamata apa sukulu. Pomwe masiku ochuluka akudusa anayamba kuona anthu ambiri akumutalikira, ena nkumamulankhula kuti akutulusa fungo la nsomba ku library, ma lecture halls, kuphatikizapo kuma toilet amati akalowa iyeyu anthu nkumati sakumva bwino naye ndi fungo loyipa anali nalo la bonyalo. Anali benzake ocheza naye, ndipo iyeyu kuchokera apa anayamba kusamba kuzikwecha kangapo pa tsiku kuti mwina pali pomwe pakusalira kusatsukika pathupi pake, koma ayi ndithu sizimasintha kanthu. Anthube amamuthawa, ndipo mpaka munthu wina pa sukulupo anadzalemba pa tsamba lake la Facebook zakununkha kwake kwa mayiyo. Anthu anakamba kujeda kugemula, ena mpaka nyimbo zokhuza iyeyu nkumapanga post pa YouTube. Mbali inayi Carmen akusintha mitundu ya maperfume kuti mwina uyu sakununkhira bwino, chifukwa naye zoti ankanunkhazo samaziziwa. Amakanika kudya bwinobwino ndi ma stress, kuganizira zitonzo za anthu omuzungulira. Ndipo kenako Carmen anapanga chiganizo chopweteka kwambiri chongosiya sukulu. Anayamba maphunziro a online ndikumalembaso mayeso online ku nyumba pa khomo osapita kunsika kwa zaka zokwanira 8 isolated. Tsiku lina Carmen anaganiza zowafunsa bwinobwino mayi yake nati, koda mama anthu amandisalawa nkumati ndikusokosa nditi mafungo, inunso mumandimva chimozimozi? Inu mukuziwa kholo limakhala mbali ya mwana nthawi zonse. Ndipo anamuyankha kuti mwana wanga ndiwe wokongola zedi, ndipo si ununkhaolo pang'ono, anthu ndi olongolola chabe always. Chilimbikiso ichichi chinamupangisa kuti ayambenso kutuluka panja pa dzikoli, koma nadza kumana ndi chitonzo chomwecho tsiku lina atapita ku shopu kwina apano. Ndipo anadziwa kuti mayi yake anamunamiza, anangonenera kumulimbisa mtima chabe. Anali ndi heartbreak kwambiri, ndipo ali pa khomo pomwepo anaganiza zomasamba mowirikiza, kutikita mkamwa roll on, tima perfume nkumazisambisa, kusintha zovala kangapo pasiku, nayambanso kutuluka kunja. Ndipo paja unganunkhe bwanji alipo wina wake ogwirizana nawe. Carmen anapeza mamuna yemwe anati wamukonda pamodzi ndi timafungo taketo, ndipo masiku nkumapita iye nkumazimva kufunikira kwake kutsikoli. Wagwirapo ntchito malo ena, koma after masiku angapo anthu anayamba kudandaula ndi mafungo ake onso, ndipo anayamba kumutonzanso ngati muja ankamutonzera ku university muja, ndipo mpaka anayisiyaso ntchitoyo. Pakutha kwa nthawi mamuna ujanso anayamba kuzitalikirisanso pa Carmen, ndipo chibwezi chinatha. Koma after miyezi iwiri Carmen
anapezeka kuti ndi woyembekezera ndipo anachivomereza kuti alera yekha mwanayo ngati single mayi, koma nkhawa inali yoti ngati iyi ili nthenda mwanayo sazatengera. Koma mwamwayi mwana anabadwa wabwinobwino osanunkha. Ngakhale zinali chonchibe, koma Carmen anali mbali inayi akuyesa kumapita ku zipatala zosiyanasiyana, ndipo achipatala china atamumva mafungo a Carmen ndi kumuyeza zomwe anamuuza Carmen zovuta kumvesa mukamva kaeizi. Omwe muli ku Blantyre Limbi komanso madera ena ozungulira Blantyre kulitu Kalima Investment omwe amapezeka ndi mafone accessories monga mapocha, headset, charger ndi katundu wina wambiri yemwe sindingakwanise kumutambasula apapa. Katundu wawa si uja opangidwa kumulanja ayi. Awawa katundu wawo amachokera ku John mmakampani odziwika bwino lomwe, ndipo mukafuna kuoda ochuluka tangoganizani amatha kukubwereserani muliko. Mboni ndine pano. Alankhuleni pa WhatsApp pa 093491314 kuti akuuzeni zambiri ine ndipitilize ndi nkhani yangayi. Achipatala atamuona Carmen anati vuto ilili la mafungoli ndi vuto la zachipatala lotchedwa trimethylaminuria kapena kuti ndi fish odor syndrome, yomwe imapangisa munthu thukuta lake kumanunkha ngati matemba mkamwa mwako komanso mkozo. Koma mpaka pano palibe machiliso a nthendayi, koma ati mankhwala ena amatha kungochepesa chabe pang'ono timafungoto. Carmen ataona dziko likumutsala ndipo alibe solution anangochivomereza kupita paliponse pomwe akufunikira iyeyo kupita, kaya atamve fungo ndani alibe nazo ntchito kunjanja poyenda osaziyang'anira pansi ndi kuzimva kufunikira ku dzikoli, poti even ngakhala amasankhidwa analiponso ena mu dziko lomwe lino amadalira iyeyo. Anzanga muli ndi matenda kapena zilema zopanda ba solution, dziko ndilotakasuka ili pondani nthaka iyi ndi yawina aliyense. Njanjani dziwani kulibe munthu anayamikirapo nzake mu zonse. Zikondeni nokha olata kutchani nkhwangwa, ziphodeni, sambani, pangani zofunikira bola osalumpha malira a Mulungu. Pomwe mulipo dziwani ndinu cholengedwa chofunikira pa Mulungu, chifukwa chake muli ndi moyo. Osayiwala pamapeto pake kupanga share Carmen.